Tisha Blas? Matt Glaith and Addison Dunnany. Pwy hon? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r llestri. Mae'n rhieni I mor... ..mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd. Credir I ydy niwed. So ti'n gweld lot I ti? Chadi dy hi. Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Mae bob dyn ni wel mor losus. Paring hofio mae pwrdd hyn.